Halo guys, welcome back my channel Azalea. Oke, kita akan membuka slime time. Ini warna ungu ya, jadi sengaja soalnya bagus. Waktu itu kita beli rusak. Oke, kita buka. Ini tuh kayak agak susah. Oke, kita buka. Wow, ini tempatnya juga ungu ya, bagus. Oke, bagus gitu loh. Jadi ini tutupnya juga kenapa sih? Ini kayak geli-geli gitu guys, kayak gimana ya, kayak jelly. Jadi di sini juga ada glitternya. Sorry ya, tadi suara adikku tidak berisik. Jadi kita akan ini kayak jelly gitu loh, tuh kan. Yang mau tahu belinya di mana? Belinya di Indomaret ya, enggak Alfamart. Ini harganya juga murah, 19.000. Ini kayak kenyal-kenyal. Ini ada glitternya. Glitternya itu tuh kayak warna ungu gitu, tapi kayak kelihatan gak sih? Itu tapi ini lucu ya, kayak slime juga, kayak jelly. Ini juga bisa ditepak-tepak. Lihat ya. Nah, bisa ditepak-tepak. Nah, ini tutupnya kayak gini. Oke. Sorry ya guys, cuman bentaran. Oke. Bye.